Ate a ko wa in kuntum, niŋ ali tarata, atolu kaafiroolu, alitolu munaafikoolu, fi raybin, ali be keeriŋ-keeriŋo le to, wo le mu sikaŋ-sikaŋo ti, mimma nazzalna, feŋo to ŋa meŋ jindi, ala abdina, n na joŋo kaŋ Muhammad, fa'tu bi suratin, ali soora kiliŋ naa fee, min mislihi, Qur'aanoo ɲonto to. Wad'u shuhada'akum, ali ye ali la jalaŋolu kumandi, waraŋ fo ali ye ali la feŋolu kumandi, mennu ka seedeyaa ali ma, ali ka loo mennu la ka kumoolu fo i ye, i ka loo ali ɲaatiliŋ-ɲaalu la, wo le mu shuhada'olu ti, min dunillah, ali la tanoolu to, in kuntum sadiqin, niŋ tooɲaa folaalu le mu ali ti. Fa in lam taf'alu, niŋ ali maŋ wo ke, wa lan taf'alu, ali duŋ te wo noo la, fattaqun nara, woto ali silaŋ dimbaa ɲaa, allati, dimbaa meŋ, waquduha nnasu, moolu le mu a malaraŋolu ti, wal hijaratu, aniŋ beroolu, u'iddat, i ye wo parendi ka a kijibundi, lil kafirina, kaafiroolu ye. Allah subhanahu wa ta'ala, a ka diyaamu kaafiroolu niŋ naafikoolu ye ka a fo i ye ko, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina, ay fi shakkin min alquran alladhi nazzalnahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi kawnihi wahyan munazzalan min indillahi ta'ala. Niŋ ali sikata ko Qur'aanoo ɲiŋ meŋ ŋa a jindi Muhammad kaŋ, niŋ ali sikaŋ-sikaŋo soto jee, Qur'aanoo meŋ ye a loŋ nte le ŋa a jindi, ka a bondi m bata ka naa a fee sama ad-dunya. Niŋ ali sikoo soto jee, woto fa'tu bi suratin, woto ali naa feeroo ke soora kiliŋ na, min mislihi, Qur'aanoo ɲonto to de, ali te wo noo la. Wa tanzil fi lugha an-nuzul ala sabil at-tadrij. Nuzul wo le mu ka jii, jiyo meŋ ye a loŋ ko a ka tansuŋ-tansuŋ jii le. Qur'aanoo maŋ jii ɲoo la. Doo ka jii bii, waati si sii, doo fanaŋ si jii. Ala sabili tadrij. Wa anzala al-Qur'an jumlatan wahida. Aw wa anzala Allahu al-Qur'ana jumlatan wahida. Ala ye Qur'aanoo jindi siiɲaa kiliŋ ne. Min sama'i dunya, ka bo duniyaa sanfaloo to, ila baytil izzati, ka taa Baytul Izza. Summa minhu, ka bondi Baytul Izza, ala nabi, ka jindi kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, mufarraqan, ka tansuŋ-tansuŋ jindi, a janjandiŋo. Fi 23 sana, sanji 23 kono. Liyuhfaz, fo a si tanka noo. Fa innahu alayhi salatu wassalam, kaatu kiilaa ɲimmaa, kisoo niŋ neemoo be a ye, kana ummiyan, baalankoo le mu a ti, Mandinkoolu ka a fo a ye baalankoo, wo le mu moo ti meŋ maŋ karaŋ, maŋ karaŋ moo bulu. La yaqra'u wa la yaktub, a buka feŋ karaŋ, a buka feŋ fanaŋ safee. Fa farraqa alayhi, Ala ye Qur'aanoo janjandi jiyandi a kaŋ, li yusbita indahu hifzuhu, fo a tankoo sabati noo a bulu, bi khilafi ghayrihi, a tanoolu maŋ ke wo ɲaama. Min al anbiya'i, nabiyamoolu to meŋ kitaaboo jindita i kaŋ. Fa innahu kana katiban, nabiyamoo doolu ka safeeroo ke nuŋ. I ka karaŋo fanaŋ ke noo, wo ye a tinna Ala ye a jindi i kaŋ siiɲaa kiliŋ. Fa yumkinuhum qira'atuhu, a karaŋo si ke noo i ye. Wo le ye a tinna i ko, inna sa'ira al-kutub al-ilahiyya unzilat jumlatan wahida. Ala la kitaaboolu bee, i ye i bee jindi siiɲaa kiliŋ ne, comme Nabillahi Musa la kitaaboo, Tawrat, Isa la kitaaboo, Injil, bari Zabur. Bari Qur'aanoo, Ala ye a jindi munajjaman mufarraqan. A ye a jindi le ka tansuŋ-tansuŋ jindi kiilaa kaŋ, sanji 23 wuccoo kono. Wo le ye a tinna, Ala Taalaa ko, ali sooroo kiliŋ samba naŋ a ɲonto to. Ali ye ali la seedeolu kumandi, niŋ a tara ko ali si wo ke noo, niŋ wolu si wo noo. Aayoo ka meŋ tandi, ودلت الآية على أن الاستعانة بالخلق لا تغني شيئا. Ka a yitandi ko ka deemaroo ɲini moolu bulu mennu ye a loŋ ko daafeŋolu le mu i ti, wo te kaari noo la feŋ ma. Deemaroo ɲini Ala Taalaa bulu. Kiilaa ko, وإذا استعنت فاستعن بالله. Niŋ i be deemaroo ɲini la, deemaroo ɲini Ala Taalaa bulu. وما يغني رجوع العاجز عن العاجز. Koribantewo, niŋ i muruta ɲoŋ koribantewo, i be kuu le ke noo la i ye baŋ? Ite maŋ feŋ noo. I ko i taa moo yaa meŋ si kuu ke noo, a si kuu noo baŋ? A te kuu noo la. فلا ترفع حوائجك إلا إلى من لا يشق عليه قضاؤها. I la haajoo kana a fo moo ye, fo meŋ niŋ i ye a fo a ye, a si a jaara noo i ye doroŋ. Wo le mu Ala Taalaa سبحانه وتعالى. ولا تسأل إلا من لا تفنى خزائنه. ولا تسأل إلا من لا تفنى خزائنه. Kana moo fanaŋ daani fo meŋ a la mangasinolu buka baŋ. Wo le mu jumaa ti? Wo le mu Ala Taalaa dammaa ti. ولا تعتمد إلا على من لا يعجز عن شيء ينصرك من غير معين. Kana deemaroo ɲiniŋ feŋ bulu niŋ a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a buka kori feŋ na. A si i deemaa, a maŋ moo ɲini meŋ si ate deemaa. A si i deemaa le kuwolu bee to, wo le mu Ala Taalaa سبحانه وتعالى. ويحفظك من كل جانب. A si i tanka fanaŋ karoo bee la, ate Ala. ومن غير صاحب, a maŋ sola moo la meŋ si a maakoyi wo to. ويغنيك من غير مال. A si i bannayandi, a ye i kaarindi, a maŋ ke naafulu ti. Woto, moo ɲanta i sembe meŋ na, wo le mu Ala Taalaa سبحانه وتعالى. I ye a muta Ibn Mas'ud ma, رضي الله تعالى عنه، أنه قال، Ibn Mas'ud ko، يرجع أتباع إبليس كل عشية إلى سيدهم. Iblis la bulannooma moolu, la seytaanoolu mennu ye a loŋ ko a ka i bula moolu kaŋ, ka i filindi, i si muru i ɲaatonkoo kaŋ, meŋ ye i bee kumandi. فيقول كل واحد منهم, i doolu, seytaanoolu doolu si a fo i la ɲaatonkoo ye ko, بين يديه, a si loo a ɲaatiliŋ ɲaa la. Saabu فعلت كذا وكذا، وغررت فلانا الزاهد، وغررت فلانا الزاهد. Kaari fulaana Ala batulaa baa, meŋ ye a koyi duniyaa la, a ɲaa tiliŋ Ala batoo la. Ŋa a marsa, ŋa a marsa. حتى يقول أصغرهم: أنا منعت صبيا من الكتاب. Seytaanoolu bee domandiŋo si a fo i la Ala keebaa ye ko, kaari dindiŋ kaari feŋo, nte ŋa a bali kitaaboo karaŋ na bii, a ko a be kitaaboo karaŋ na, m maŋ soŋ a karaŋ. Ŋa a suloo siyandi, ŋa tuluŋo tandi a la. A ye tuluŋo ke fo a maŋ soŋ na kitaaboo, Quraanoo faŋo a maŋ a karaŋ noo. فيقوم إبليس. Iblis si wuli بين يديه, a ɲaatiliŋ ɲaa la. A si loo. ويقعده, a ye a siindi إلى جنبه, a karafe, a ye a nakindi a faŋ na seewoo kamma la. فرحا, a be seewooriŋ baake wo baaroo la. بما فعل, ɲiŋ na ko seytaanoolu ye meŋ ke, baara jawoo. وقالت الحكماء, lonnaalu ko, hakiimoolu ko, i ko حق الولد على أبويه ثلاثة. Diŋo hakoo a faa niŋ a baa kaŋ, kuu saba le mu. أن يسمياه, i ye too kendoo laa a la, باسم حسن, too ɲimmaa la, عند الولادة, a la wuluwo tumoo to. وأن يعلماه, i ye a karandi fanaŋ, القرآن, Qur'aanoo la de, والأدب, aniŋ daajikoo kuluwo, والعلم, aniŋ londoo. وأن يختناه, i si a kasayi. ثم أن المقصد الأصلي هو العمل بالقرآن. Kerekere kuwo meŋ ti wo bee to nak, wo le mu ka baara Qur'aanoo la silaŋ. Bari i ye a karandi a la, silaŋ a ɲanta meŋ ke la, wo le mu ka baara Qur'aanoo la. والتخلق بآدابه, aniŋ ka daajikoo Qur'aanoo daajikoolu la. Moo ɲanta ke la wo le ɲaama. Ala maa le ye n deemaa. Hikaya, kuma be jaŋ, londaalu le ye a fo. خلقت الجنة, i ko kiilaa le, أستغفر الله, kiilaa le ye a fo صلى الله عليه وسلم. A ko خلقت الجنة, a ko Ala le ko, سبحانه وتعالى, Hadisu Rabbani. Hadisu Rabbani le mu, kiilaa maŋ a banke. Allah subhanahu wa ta'ala wo le ye a daali. Hadisul Qudusi. A ko, خلقت الجنة وخلقت لها أهلها وبعمل أهل الجنة يعملون، وخلقت النار وخلقت لها أهلها وبعمل أهل النار يعملون. Kiilaa ko ate la daali subhanahu wa ta'ala a ko, hadisul Qudusi. A ko ŋa arijanoo daa. Bari ŋa moolu le daa arijanoo fanaŋ ye, mennu mu a dunkewolu ti. Bari wo moolu, i ka baara arijana diŋolu la baaroo le fanaŋ na de. وبعمل أهل الجنة يعملون. وخلقت النار, ŋa dimbaa fanaŋ daa. وخلقت لها أهلها, ŋa a dunkewolu le fanaŋ daa jahannama ye. وبعمل أهل النار يعملون. Dimbaa diŋolu la baaroo i ka wo ɲoŋ doo ke. Wo le ye a tinna kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, كل ميسر لما خلق له. Moo wo moo, i be sooneyaa la baara le ke, wo be sooneyaa la i bulu, i ye i daa meŋ kamma. Niŋ i ye ite jahannama diŋolu la baaroo, wo le ka diyaa i ye, ite ka wo le ke, i ka loo wo le kaŋ, jahannama diŋo le mu ite maarii ti. Niŋ i ye ite je ko arijana diŋolu la baaroo, wo le ka diyaa i ye, kuu ɲimmaa ke, wo le ka diyaa i ye, wo le ka i seewoo, ite ka wo le ke, arijana diŋo le mu ite maarii ti. Baaroo meŋ ke, wo ka sooneyaa i bulu waatoo bee la, wo le mu arijana diŋolu ti. Jahannama diŋo fanaŋ, jahannama diŋolu la baaroo, wo le ka sooneyaa a bulu. Na'udhu billah, Ala maa tila tanka a ma. Ala ko, وبشر الذين, kiilaa, i si moolu seewondi, آمنوا, mennu dankeneyaata. البشارة في اللغة الخبر السار. Wo le mu kibaaroo ti, meŋ ka moo seewoo, wo le mu bishaarato ti. الذي يظهر به أثر السرور, meŋ ka seewoo taamansiroo funtindi moo bala, a ka a doo funtindi. Ayi, wo le mu ɲiŋ ko أفرح يا محمد قلوب الذين آمنوا بأن القرآن منزل من عند الله تعالى، فالخطاب للنبي عليه السلام، وقيل لكل من يتأتى منه التبشير، كما في قوله عليه الصلاة والسلام: بشر المشائين إلى المساجد في ظلم الليالي بالنور التام يوم القيامة. Comme Ala ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko kiilaa, moolu seewondi mennu ye a loŋ ko, moolu sondomoo seewondi mennu ye a loŋ ko i dankeneyaata Qur'aanoo la, ko Qur'aanoo mu feŋ ne ti Ala ye meŋ jindi ka bo naŋ a bata. Taaloo ɲiŋ meŋ Ala ye a fo jaŋ, a ye kiilaa le too kumandi jee. Ka taa ko وبشر الذين. A ko, yaa Muhammad de, khitaaboo be kiilaa le ye sallallahu alayhi wa sallam. Bari a be moo bee le ye mennu ka naa kiilaa kooma, i ka a la siloo taa, wolu bee, i ɲanta i bee seewondi le, i bee ɲanta ɲiŋ kuu ne ke la. Kaatu kiilaa ko le ko, بشر المشائين. Kiilaa ko moolu ye ne ko, ali moolu seewondi mennu mu taamalaa baalu ti, إلى المساجد, suutoo, ka taa misiroolu to, في ظلم الليالي, suutoo diboolu kono, ali i seewondi arijanoo la. Ali i seewondi بالنور التام, nooroo timmariŋo la, يوم القيامة, alkiyaama luŋo, luŋo meŋ diboo be duŋ na. فإنه عليه السلام لم يأمر بذلك واحدا بعينه، بل كل أحد مما يتأتى منه ذلك. A be moolu bee le kerekere wo to, moo wo moo ka wo kuu siifaa ke. Ka taa jaamaŋolu to, ka taa misiroolu to, dibi fiŋolu kono, koleyaa kono, sumayaa baa kono, tili baa kono. I seewondi ko nooroo be, يوم القيامة, nooroo be timmariŋ. Ala ye nooroo meŋ timmandi a faŋo bata, a faŋo le ye wo loŋ. Ala taala ko kiilaa ye ko i si moolu seewondi mennu dankeneyaata. وعملوا الصالحات, i ye baara ɲimmaa ke. أن لهم جنات, ko arijanoo le be i ye. تجري من تحتها الأنهار, daloolu ka bula a duuma. كلما رزقوا منها, niŋ i ye i domorindi jee, wo niŋ i ye i harijee jee. من ثمرة, yiridiŋ na, رزقا, domofeŋ ti, wo harijee ti. قالوا, i si a fo ko, هذا الذي, ɲiŋ ne feŋ ti, رزقنا من قبل, i ye n harijee meŋ na nuŋ koomanto, janniŋ kabiriŋ n be duniyaa. وأتوا به, i ye a naa a fee, متشابها, a be muluntaɲooyaariŋ sawuroo la, bari diyaa be fatariŋ. I be muluntaɲooyaariŋ sawuroo la. Misaali banaanoo, saaji banaanoo, ɲiŋ be daariŋ ko banaanoo. Bari duniyaa banaanoo diyaa maŋ kiliŋ. ولهم فيها أزواج. Nomoɲoolu be i fee jee, musoolu be i fee jee, Mutahharatun, i be seneyaariŋ yilisoo ma. I buka yilisoo je. Wa hum fiha khalidun, aduŋ i be daamaa la jee le fanaŋ. Allah subhanahu wa ta'ala, a ye ɲiŋ ne parendi arijana diŋolu ye. Neemoo be jee meŋ te baŋ na, a tula ko le fanaŋ, kote. والجنة ما فيه النخيل، والفردوس ما فيه الكرم. Lonnaalu ye wo le fo. Ko arijanoo, sene tamaree le be jee, bari Firdaws arijanoo, zaytuunoo le be wo to. A niŋ neemoo siifaa bee, wo te fo noo la. تجري من تحتها الأنهار. Daloolu ka bori a duuma. Daloolu be jee, anhar, daloolu be jee mennu ye a loŋ ko nonoo le mu a ti, daloolu be jee mennu ye a loŋ ko liyo le mu a ti, jiyo daloo fanaŋ be jee. هناك أنهار أربعة: نهر الخمر، ونهر اللبن، ونهر العسل، ونهر الماء. فإذا شربوا من نهر الماء يجدون حياة ثم إنهم لا يموتون. A ko niŋ i ye miŋ, daloo le be jee, doloo daloo, aniŋ nonoo daloo, aniŋ liyo daloo, aniŋ jiyo daloo. Bari niŋ arijana diŋolu ye miŋ wo la, i ye miŋ daloo, jiyo daloo la, i si a je, i si baluwo soto, kendeyaa soto, kendeyaa meŋ ye a loŋ ko saayaa te a kooma koteŋ. وإذا شربوا من اللبن, niŋ a tuma nonoo daloo miŋ, يحصل في أبدانهم تربية ثم إنهم لا ينقصون. I si a je niŋ i ye nonoo daloo le miŋ, i baloo si jiidi, i te naasi la koteŋ, naasoo te ke la i ye. وإذا شربوا من نهر العسل, niŋ a tuma i ye daloo le miŋ, يجدون شفاء وصحة. I si a je i si kendeyaa soto, i si jaaraloo, kendeyaa soto baloo kono. Kendeyaa meŋ kuuraŋ te a kooma koteŋ. ثم إنهم لا يسقون, i te mindi la koteŋ. Niŋ i ye miŋ wo la, i buka i miŋ koteŋ. وإذا شربوا من نهر الخمر, niŋ i ye doloo daloo miŋ, يجدون طربا, i si balafeeyaa soto, i si balabooɲooto soto, i si saayinteeyaa soto. Naariyaa kiliŋ te i soto la koteŋ. وفرحا, i si seewoo fanaŋ soto. ثم إنهم لا يحزنون, i buka sunu fanaŋ koteŋ. Sunoo banta i bala le. Haa. Arijanoo meŋ be jee neemoo to, kiilaa meŋ bankee sallallahu alayhi wa sallam, daa te a fo noo la. A ko باب الجنة، جنة عدن مصراعان. باب جنة عدن مصراعان. Adin arijanoo bitindaŋ fula lemu. Tawundaŋ fula lemu. من زمرد وياقوت. Zumarado lemu aniŋ yakuutoo. ما بين المصراعين, a ko bundaa fuloo bitindaŋo teema, كما بين المشرق والمغرب. A munta tiliboo niŋ tilijii teemoo. جنة المأوى, a ko جنة المأوى من الذهب, wo mu sanoo le ti. الأحمر, meŋ be wuleeriŋ. كلها, a bee muumee. وجنة الخلد, جنة الخلد, arijanoo lemu bee ti, من الفضة, wo mu kodi foloo le ti, كلها, a bee muumee. جنة الفردوس, arijana Firdaws de, من لؤلؤ, wo mu luuluwo le ti, wo ɲoŋ te jee. كلها, a bee muumee. وحيطانها, tatoolu bee, a fensoolu, ولبنها, aniŋ a birikidiŋolu, من ذهب, a bee mu sanoo le ti. ولبنة من فضة, aniŋ birikolu minnu ye a loŋ ko doolu mu kodi foloolu le ti. ولبنة من ياقوت, doolu mu yakuutoo le ti. ولبنة من زبرجد, birikolu fanaŋ mu zabarajadoo le ti. A ko مرقها, a birikolu teema bankoo meŋ ɲanta ke la jee, a ko misikoo le ti, wo bee misikoo le ti, aniŋ marijaanoo. وترابها المسك, a bankoo fanaŋ bee misikoo le ti. Misikoo mu silandi feŋolu le ti. Maa fo duniyaa misikoo mu karabanjiyo le ti jaŋ. Bari Ala Taala misikoo niŋ wo maŋ kiliŋ. Feŋ doo le mu wo ti meŋ niŋ wo maŋ kiliŋ. ونباتها الزعفران, faliŋ feŋolu bee mu za'faraanoo le fanaŋ ti. والعنبر, aniŋ ambaroo. Cuuraayoo siifaa i ka a fo a ye ambar. Zafaraanoo, ŋa wo loŋ ne a ka wuli le, jiyo le mu. Bari feŋ feŋ niŋ i ye a je jaŋ, wo niŋ arijana taa maŋ kiliŋ. Niŋ n ko jaŋ lemunoo aniŋ arijana lemunoo maŋ kiliŋ. Niŋ n ko jaŋ banaanoo aniŋ arijana banaanoo maŋ kiliŋ. Feŋ feŋ be jaŋ, a too dammaa le be jee, wa utuu bihi mutashabiha. Bari i la lazza, diyaa meŋ be jee, wo le fata baata le saŋo niŋ bankoo teema, i maŋ kiliŋ. Ate la ko, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, kee doo naata a kaŋ. Ahali kitaaboo doo le mu a ti. Kiristaanoo le mu. Kiilaa ye ko, Abal Qasim, ite Abul Qasim, Qasim faamaa, Kiilaa dammaa too mu wo ti de. Moo buka i faŋ too laa wo la. Haa, Abul Qasim, moo buka wo fo i faŋ ye. Abul Qasim. A ko Kiilaa, i ka ɲiŋ fo ko, tazumu anna ahlal janna ya'kuluna wa yashrabun. I ka ɲiŋ fo ko, i ko arijana diŋolu ka domoroo ke le, i ka i miŋ. Fa qal, Kiilaa ko a ye ko, naam. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Ŋa n kali Mansa la, nte niyo be Mansa buloo kono. Inna ahadahum, i doo kiliŋ, la yu'ta quwwata mi'ati rajulin. Kee 100 la semboo i se a dii a la. Kee 100 semboo i se a dii arijana diŋ kiliŋ na. Fil akli, domoroo to, wa shurbi, aniŋ miŋo to, wal jima'i, aniŋ futuwo to. Qal, a ko, fa inna alladhi ya'kul, a ko Kiilaa ye ko, fa inna alladhi ya'kulu, meŋ ka domoroo ke, lahu haja, fo a ye suuloo soto ka taa kamoo to. Wal jannatu tayyiba, arijanoo duŋ be seneyaariŋ ne, a be diyaariŋ, laysa fiha adha, kosoo te jee. Wo be ke la ɲaadii? Qala alayhi salam, kisoo niŋ neemoo be Kiilaa kaŋ, a ye ko, hajatu ahadihim, i doo kiliŋ na haajoo kete kono taa, irqun ka rihil misk. Wo mu taroo dammaa le ti meŋ ka funti, a ka mutara ko misikoo seeroo be ɲaamiŋ. Kene kono taa ti jee. Woto Ala maŋ m bee soto arijanoo la. Wa hum fiha khalidun, aduŋ i ka daamaa jee. Wa lahum fiha azwajun mutahhara, musoolu be jee, wa hum fiha khalidun, i ka daamaa jee. Arijana musoolu, nisa'un wa hurun. Musoolu le be jee, fo musoolu, fo musu ɲaakilibaalu. I be seneyaariŋ yilisoo ma. Kal hayd wan nifas wal bawl wal gha'it wal mani wal makhat wal balgham wal waram wad daran was suda' wa sa'ir al awja'. A ko arijana musoolu, muhazzabatun min al ahwal al mustaqdira. Ala Taala ye i seneyandi le, feŋ feŋ niŋ moo si ɲoŋ wo la, Ala ye wo seneyandi wolu ma le. Wolu buka ke wo ɲaama. Meŋ ka munta ko kal hayd, ko niŋ yilisoo be ɲaameŋ. I buka yilisoo je. Wan nifas, i buka wuluu yele fanaŋ je. Wal bawl, i buka jala muta ke. Wal gha'it, i buka taa kamoo to. Wal mani, i buka maniyoo fanaŋ bondi. Wal makhat, aniŋ numbuwo, i buka wo soto. Wal balgham, aniŋ kono kumoo, meŋ balghamoo, nama nama maŋ ka tara moo kono kono, a ka i kono kumandi. Kuu kuu, a buka wo soto. Wal waram, aniŋ yitoo. Wad daran, aniŋ noo, i buka noo fanaŋ soto. Was suda', aniŋ kundimiŋo. Sa'ir al awja', aniŋ dimoolu bee, i buka wo kiliŋ soto. Aniŋ wal wilada, i buka wuluu fanaŋ soto. I ye a fo ka wuluu. Wa danasi taba', aniŋ i daajikoo, i tabiŋo ye noo, wo te ke la. Wa su'il khuluq, aniŋ daajikoo jawoo, i buka wo fanaŋ soto. Wa mayli taba', aniŋ i tabiŋo ye miira ka taa kuu doo ke, feŋ je meŋ kanu koteke, hani feŋ feŋ be i bulu, wo kaaɲanta i fee le. Ala ye i seneyandi, seneyandi timmariŋ baa la de. Wo le ye a tinna, Ala Taala ko, ali soŋ ali ye bataa, Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, ali soŋ ali ye bataa Ala Taala ye. Kaatu fa inna sil'ata Allahi ghaliya. Ala Taala la marsandisoo, a foorota baake le. Wo le mu arijanoo ti. Wa hum fiha khalidun, i be daamaa la jee. Wa hum fiha khalidun, i be daamaa la jee. Wo neemoo kono. A buka baŋ, saa te jee. Saa te jee koteke. Arijana, wolu dunta arijana fo a banta, i si naa saayaa fee. A saa kotommaa. Tumoo jahannama diŋolu fanaŋ, i ye duŋ jahannama. I si naa saa kotoŋo fee. Moolu bee ɲaa si tara a la. I si a fo i ye ko, jumaa le mu ɲiŋ ti? Moolu bee si a fo ko ɲiŋ ne mu saayaa ti. هذا هو الموت. Ala Taalaa si a faa. A si a kalateyi jahannama niŋ arijana teema. Moolu bee ɲaa ye a je. Saayaa faŋo faata silaŋ. Saayaa te keeriŋ. Ala si a fo arijana diŋolu ye ko, خلود بلا موت. Daamaa be ali ye saayaa te meŋ kooma. خلود بلا موت. Daamaa fele ali ye saayaa te meŋ kooma. A si a fo jahannama diŋolu fanaŋ ye ko, يا أهل النار. Ntolu dimbaa dunkewolu. خلود بلا موت. Daamaa fele ali ye saayaa te meŋ kooma. Alamaa Taalaa tanka wo ma. وهم فيها خالدون, ate i be daamaa la jee, أي دائمون أحياء لا يموتون. I be daamaa la jee bureŋ, ate i buka faa. ولا يخرجون منها, ate i te funti la jee. Lonnaalu ko, i ko أهل الجنة مدة 33 سنة. Bee be sanji 33. I siyo bee be kaayandiŋ wo le fee. Sanji 33, sanji 3. رجالهم ونساؤهم. I la musoolu niŋ kewolu be sanji 30 niŋ sanji 3 kewolu soto. وقامتهم 60 ذراعا. I loo santo jaŋayaa nono ka 60. على قامة أبيهم آدم, ko i faamaa Adam loo be ɲaameŋ. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, a ko Ala Taalaa ye baaba Adama daa 60 ذراعا, nono ka 60 le mu a ti. Nono kati jumaa le mu wo ti, Ala faŋo le ye wo nono katoo loŋ. Woto kee jambaa le mu Adama ti. Moolu ka naasi le, ka naasi fo a keta teŋ. Bari baaba Adama jaŋata baake le. Wo ye a tinna ko 60 ذراعا على قامة أبيهم آدم. شباب, i bee fondinkee. جرد, i bee be kenseyaariŋ solimaayaa ma. مرد, i ɲiŋ booraalu maŋ faliŋ. مكحلون عليهم 70 حلة. I ye ɲaa tusuŋal, tusuŋaloo, Ala Taalaa ye a tusuŋaloo maŋ ke duniyaa taa ti de, a ye tusuŋal, i ɲaalu findi. A ko siti faanoo, ɲaroo ɲaroo, 70 be i kaŋ. تتلون كل حلة في كل ساعة. Waati wo waati, faani wo faani, a bee si mulundoo bondi, meŋ maŋ ke a la kunuŋ muluŋo ti. Niŋ i ye a jiibee, faani siifaa 70, ɲaroo 70 be i bala, waati wo waati, a si mulundoo bondi i ye, meŋ maŋ ke kunuŋ alihaaloo ti. في كل ساعة. في كل ساعة 70 لونا. Waati, montoroo waati wo waati, a si kola 70 bondi i ye, meŋ niŋ doo maŋ kiliŋ. لا يبصقون, i buka daajiyo fayi, daaji fayi maŋ tara arijana. ولا يتمخطون, i buka numbuwo fanaŋ bondi, nunjii te nuŋo to. Wallahi, wallahi. يزادون, Ala ka i lafaa, جمالا, ɲiiɲaa la, كل يوم, luŋ wo luŋ. Luŋ wo luŋ ɲiiɲaa si lafaa. Arijana diŋolu la ɲiiɲaa. Luŋ wo luŋ Ala Taalaa si fanaŋ lafaa. كما يزداد أهل الدنيا هرما. Ko duniyaa dunkewolu, keebaayaa ka lafaa keebaa la ɲaameŋ tili wo tili. Arijana diŋolu la ɲiiɲaa, a ka lafaa wo le ɲaama tili wo tili. I ka mee jee ɲaameŋ, i la ɲiiɲaa ka taa wo le ɲaama. Duniyaa jaŋ, niŋ i ka keebaayaa luŋ wo luŋ, wo luŋ neŋ i semboo ka talaa ضعفا، تزداد ضعفا, i ka lanfu, i ka keebaayaa ɲaameŋ, i ka lanfu wo le ɲaama. Bari arijana diŋolu, i ka mee jee ɲaameŋ doroŋ, ɲiiɲaa ka lafaa wo le ɲaama, bambaŋ fanaŋ ka lafaa wo le ɲaama. لا يفنى شبابهم, i la fondinkeyaa buka baŋ, ولا تبلى ثيابهم, i la faanoo fanaŋ buka kotoo. A be wo ɲaama doroŋ. Allahu akbar. Alamaa Taalaa ye n so arijanoo la. واعلم أن كل شيء يشاهد في الشهادة كما أن له صورة في الدنيا له معنى حقيقي في الغيب. ولهذا كان النبي عليه السلام يسأل الله تعالى بقوله: اللهم أرنا الأشياء كما هي. A ko feŋ wo feŋ i ye a je ɲaameŋ, seedeyata jaŋ ɲaameŋ, i be a je la yawmal qiyama wo le ɲaama. Wo le ye a tinna kiilaa ka a fo nuŋ صلى الله عليه وسلم: اللهم أرنا الأشياء كما هي. N jeerindi feŋolu la yawmal qiyama, ko a be ɲaameŋ, i ye n jeerindi a la. N ka meŋ je jaŋ, neema feŋolu to, feŋ ɲimmaalu to, Ala be a yitandi la wo le ɲaama yawmal qiyama, n be a je la wo le fanaŋ ɲaama. Bari niŋ ɲiŋ dulaa taa maŋ kiliŋ, I safaroolu si muruŋ, bari i diyaalu niŋ i keeɲaalu maŋ kiliŋ. Inna Allaha, Ala Taalaa wo de, la yastahyi, a te malu la, an yadriba masalan, niŋ a si mansaaloo kosi, ma ba'udatan, meŋ si munta ko suusuulaa, kampaŋo suusuulaa ɲoŋ doo, meŋ si munta ko suusuulaa, fama fawqaha, fo meŋ si meŋ be wo santo la, fo meŋ si wara wo ti. Fa amma alladhina amanu, bari moolu mennu dankeneyaata Ala la, fa ya'lamuna, wolu ye a loŋ, annahu al-haqqu, ko wo le mu tooɲaa ti, min rabbika, wo i Maarii bata. Wa amma alladhina kafaru, bari moolu mennu kaafiriyaata, fa yaquluna, wolu ka a fo le ko, madha arada Allahu bihadha mathalan. Ala Taalaa ye muŋ ne laɲini ɲiŋ mansaaloolu kosoo to? Yudillu bihi kathira, moo jamaa ka fili wo mansaaloolu loŋo la. Wa yahdi bihi kathira, moo fanaŋ jamaa ka kanda wo mansaaloolu la. Ma yudillu bihi, bari moo buka fili a mansaaloolu la, illa al-fasiqin, fo faasikoolu doroŋ. Allah subhanahu wa ta'ala la yastahyi, a maŋ malu ɲiŋ na puru ka mansaaloo kosi. Ali la jalaŋolu la, i la sembe dooyaa niŋ i la feŋ lombaliyaa niŋ i la noobaliyaa la, ka a kosi ali suusuulaa la. Haa, suusuulaa meŋ ye a loŋ ko, wo le semboo dooyaata feŋ jamaa ti Ala ye meŋ daa. Suusuulaa semboo dooyaata. Bari suusuulaa je teŋ, Ala ye a daa wo dooyaa ɲaama, bari a ye sembe baa ke a to, meŋ ka feŋ baalu noo. Mansaali baa be je, kawandi baa be je suusuulaa la kuwo. Niŋ i ye suusuulaa je, a be daariŋ, samoo be daariŋ ɲaameŋ, aniŋ samoo be daaɲaa kiliŋ. Kampaŋo dammaa le ye a naa fata. Numaŋo le be suusuulaa la. Numaŋo a ka i soo meŋ na. Aduŋ samoo fanaŋ numaŋo le be a la, a ka i miŋ wo le la, a ka jio miŋ wo le la, ka a fayi feŋolu kaŋ. A la wo numaŋo le mu a la kuwo bee ti. Bari wo suusuulaa meŋ ɲaa be a la, a be lanfuriŋ. Niŋ a ye feŋ bondi i bala, meŋ munta ko jaati kendeyaa, a ye kuraŋo ke i baloo kono, i ka a muta noo le baŋ? I buka a muta noo. A be a la wo lanfoo la ɲaa wo ɲaa niŋ ɲaa. A ka moo tandi la, ka a tandi la ko ite be waraliŋ teŋ, i semboo be waraliŋ teŋ, ɲiŋ suusuulaa hani i ye a fee, a si boyi. Bari fele a ye feŋ ke i bala i maŋ miŋ bondi noo. Ala Taalaa ko suura doo kono, ya ayyuha nnasu duriba mathalun fastami'u lahu. Moolu wo, mansaaloo fele ŋa a kosi, wo m be a kosi la, wo a kosita fo a banta, a ye i lamoyi a la. A ko, inna alladhina tad'una min dunillah, ali ka minnu batu Ala Taalaa tanoo to, lan yakhluqu dhubaba, hani siyoo i buka a daa noo, wo le mu moo jalaŋo ti. Wa in yaslubhumu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Niŋ siyoo ye feŋ taa i bala, i buka a bondi noo siyoo bulu. Da'ufa at-talib wal matlub. Ɲinindirilaa niŋ a ka meŋ ɲiniŋ, i bee lanfuta. Ala Taalaa ye mansaaloo kosi kaafiri jalaŋolu la, ka a fo i ye ko fama ba'udatan, hani suusuulaa ɲoŋ doo. Suusuulaa be dooyaariŋ teŋ, a maŋ feŋ noo, a si feŋ bondi feŋ bala, meŋ semboo warata a ti, wo te feŋ noo la a ma. A hani i ye a muta, a si faa. Allahu akbar. Fa inna al-ba'udata tahya ma ja'at. Suusuulaa, a ka baluu niŋ a konkota. Wa idha shabi'at matat. Niŋ a kono fata, a ka faa. Suusuulaa haa ko. Niŋ a ye yeloo miŋ fo a kono fata, a ka ɲaadi, a ka feteŋ. Niŋ a konkota, wo le ka a balundi. Ala la kabakuwo jiibee. Hadamadiŋo la konkoo, niŋ a konkoo baata, wo le ka a faa. Niŋ a kono faa baata, a ye baluu. Ate, niŋ a konkota, wo le ka a balundi, niŋ a kono fata, a ye faa. I ka a je a ye yeloo miŋ, a ye yeloo miŋ fo a ye feteŋ. Bari a buka a faŋ muta noo. Ɲiŋ mu kabakuu baa ti. Ka Ala la kilimbayaa tara. A ko, inna Allaha ta'ala qawwa quluba du'afa an-nas bi dhikri du'afa al-ajnas. وعرف الخلق قدرته في خلق الضعفاء على هيئة الأقوياء. A ko moolu mennu ye a loŋ ko i ye hakkiloo soto, wolu la miiroo ka taa ɲiŋ feŋ lanfuriŋolu le kaŋ. Mennu ye a loŋ ko Ala ye i daa, i fanaŋ mu nooromaalu le ti, i ka meŋ ke, aniŋ Ala ye i daa ɲaameŋ. A tila ye moolu londindi a la noolu la, ka a noo tandi moolu la wo kuwolu to. في قدرته. Ka feŋ lanfuriŋolu daa, meŋ si fembaalu noo. Allah subhanahu wa ta'ala, a daata ko الذين, moolu mennu, ينقضون عهد الله, i ka laayidoo ka a kuruja, wo le mu ka a tiɲaa. من بعد ميثاقه, laayidoo bambandiroo koolaa, laayidoo taa koolaa, ka a bambandi wo koolaa, i ye muru i ye a kuruja. ويقطعون ما, i ka feŋ fanaŋ kuntu, أمر الله به أن يوصل, a tila ko moolu si meŋ coki. Wo le mu muŋ ti, baadiyaa. Baadiyaa tila moolu yamari cokoo la de. Kiilaa ko صلوا أرحامكم. Ali la baadiŋolu coki, ali la baadiyaa coki. Wolu ka wo kuntu. ويفسدون في الأرض. Ka tiɲaaroo ke bankoo fanaŋ kaŋ. Kuruyaa la, moomeseŋyaa la, namiimayaa la. أولئك هم الخاسرون. Ala tila ko wolu le mu bono moolu. Malik bun Dinar, moo ɲimmaa baa. كان له ابن عم، عم السلطان. A fandindiŋo doo be jee, wo moo ka dookuwo ke mansa le ye. في زمانهم, i la jamaanoo to. وكان ظالما جائرا. A la wo fandindiŋo, tooɲeerilaa baa, moo jenkeriŋ baa, bari a be dookuwo la mansa le ye. Komi a si munta ko, konsimbaloo le mu a ti mansa ye. فمرض ذلك الرجل. Wo kewo naata naa kuuraŋ. ونذر, a ye tawoo taa, وعاهد على نفسه, a ye laayidoo taa a faŋ ma. وقال, a ko, لو عافاني الله تعالى مما أنا فيه لا أدخل في عمل السلطان. Wallahi, niŋ Ala Taala ye n kendeyaa n na ɲiŋ kuuraŋo to, n te dookuu ke la mansa ye koteke. Munta ate ye a muta ko mansayaa dookuwo, a be jawuyaa meŋ na, mansa la semboo be a kaŋ, ate mu mansa la dookuulaa le ti, a ka meŋ ke, wo le ye a tinna Ala ye ɲiŋ kuuraŋo laa a kaŋ. أبدا, n te dookuu ke la mansa ye koteke. قال فأبرأه الله, Ala ye a kendeyandi. Biriŋ a ye kumoo fo, Ala ye a kendeyandi. من ذلك المرض, wo kuuraŋo. فدخل في عمل السلطان ثانيا. A muruta dookuwo ɲiŋ kaŋ koteke. A maŋ a tu jee. فظلم الناس, a ye moolu tooɲee, أكثر مما ظلمهم في المرة الأولى. Tooɲeeri la meŋ semboo warata tooɲeeri foloo ti, a ye wo fanaŋ ke. فمرض ثانيا. A kuuranta kotenke. فنذر ثانيا, a ye tawoo taa kotenke, a ko ألا يرجع إلى عمل السلطان, ko a te muru la mansa la dookuwo kaŋ koteke. فبرئ, a kendeyaata. ونقض العهد, a ye laahidoo kuruja, a tiɲaa. ودخل فيه, a dunta jee kotenke. وظلم أكثر مما ظلم في المرتين. A ye tooɲeeri ke jee, tooɲeeri meŋ tambita a la wo siiɲaa fuloo taroo la jee. A ye tooɲeeri kotenke meŋ siyaata. وظهرت به علة شديدة. Kuuraŋ jaw naata naa finti a kaŋ. Kuuranta kuuraŋ jaw. فأخبر بذلك مالك بن دينار. Naata naa a kotoomaa baadiŋo Malik bun Dinar, Ala la moo ɲimmaa, a ye kibaari kaŋ kumoo fo a ye. فزاره, a taata a kontoŋ, ka kuurantoo kontoŋ. وقال, a ko a ye, يا بني, a ko a ye n diŋo, أوجب على نفسك شيئا وعاهد مع الله عهدا لعلك تنجو من هذه العلة. A ko a ye ko, laayidi taa i faŋ ye, i niyo to, laayidi meŋ si tooɲaayaa, a doobata fo i si naa kana ɲiŋ kuuraŋ jawoo ma. فقال المريض, kuurantoo ko a ye ko, عاهدت الله, n ŋa Ala laahidi le, أن لو قمت من فراشي أن لا أعود إلى عمل السلطان. N ŋa ɲiŋ fo Ala ye ne ko, niŋ n wulita n na ɲiŋ kuuraŋo to, nte te muru la mansa la dookuwo la koteŋ. أبدا. فهتف هاتف. Haatifoo kumata santo, kumalaa kumata santo. يا مالك. A ye Malik bun Dinar le kumandi, a maŋ ate kumandi. Inna qad jarrabnahu. Ŋa ɲiŋ kewo ŋa a kotoboo le. Miraran, siiɲaa jamaa. Fa wajadnahu kadhuban. Ŋa a tara ko faniyaa folaa le mu a ti. La yanfa'uhu nadhruhu. A la tawoo te a nafaa la. Wo le mu ɲiŋ ti ko jarrabnahu bi nafsihi. Fa akdhaba nafsahu. Ŋa a kotoboo a faŋo la, a ye a faŋ faniyandi. Fa mata al-fata ala hadhihi al-hala. Fondinkoo naata naa faa ɲiŋ alhaaloo le ɲaama. Waaw. Laahidoo de ɲanta timma la le. Niŋ Ala Taalaa laahi, ɲanta timma la. Wo le ye a tinna, alladhina yanquduna ahda Allahi. Mennu ka Ala Taalaa laahidoo ka a kurujaa. Min ba'di mithaqihi, laahidoo bammandiroo koolaa. Wa yaqta'una ma, i ka feŋ kuntu, amara Allahu bihi an yusala, Ala Taalaa ko i si meŋ coki. Wa yufsiduna fil ardi, ka tiɲaaroo ke bankoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ. Ulaika humul khasirun, wolu le mu moo bonoriŋo. Haa. Alamaa Ala ye n tanka laahi kurujoo ma. Niŋ a be n jikoo to, Alamaa Ala ŋa a bula. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam a banke a ko, thalathatun fi dhilli arshi Allahi yawma al-qiyamah. Moo saba, wolu be la arsi dibeŋo le koto yawma al-qiyamah. Wolu be tara la arsi dibeŋo le koto. Moo saba. Imra'atun mata anha zawjuha wa taraka alayha yatama sighara, fa khutiba falam tatazawwaj, wa qalat: aqumu ala aytami hatta yughniyahum Allahu aw yumit. A ko ɲiŋ moo saboo, musoo le mu meŋ ye a loŋ ko a keemaa faata, a ye dindiŋolu tu a bulu. Yatiimoolu le mu i ti, i be dooyaariŋ, kewolu naata naa a ɲiniŋ futuwo kamma la, a maŋ soŋ. A ko m be n diŋolu le daa ɲiniŋ na. Kaatu wandi diŋo, niŋ i ye a futuu wandi kewo ye, meŋ maŋ ke Ala la moo ti, a ka dindiŋolu toora le. Yatiimoo duŋ tooroo, a ka Ala Taalaa faŋo le jusu bondi. Yatiimoo meŋ faamaa faata, a be ite bulu, a niŋ a baamaa, i ɲanta silaŋ na baake. Niŋ i ye a maa, i ye a kumbondi, malaayikoolu ka kumboo saŋ. Wo ye a tinna ko, ɲiŋ musu kendoo ko ate te futuu la de. A silanta moolu ka a diŋo toora. Hatta yughniyahum Allah, fo Ala Taalaa ye ite kaarindi noo, a faŋo la mansayaa to, aw yumit, wala fo a ye i faa, bari n te futuu la de. Maadaama i buloo maŋ faroo weŋ, wala fo i ye i faa. Wo mu moo fuloo ti. Yaani al-yatim, a be yatiimoo le, meŋ be faa la, wo le mu yatiimoo ti. Wa rajulun lahu malun sana'a ta'aman fa ataba sun'atahu wa ahsana nafaqatahu fa da'a alayhi al-yatim wal masakin. Aniŋ kee meŋ ye a loŋ ko a domoroo dadaa, domoroo beteyaata konkoo waatoo. Moolu be sulariŋ domoroo la. Domori kendoo dadaa. A ye a diyandi. A ye a bondi, bondi ɲaa ɲimmaa. Yatiimoolu kumandi aniŋ misikinoolu, i sii a domo. Ala Taalaa ko a si wolu samba dibeŋ koto yawmal qiyama, wo dibeŋ ɲimmaa. Aniŋ wa rajulun wasala rahima, aniŋ kee meŋ ye baadiŋyaa coki. Kee meŋ ye baadiŋyaa coki. Yusa lahu fi rizqihi. Ala Taalaa si a la harijewo yiriwandi a ye. Wa yamuddu lahu fi ajalihi. A si siyo fanaŋ janfandi. Wa yakunu tahta zilli arshi rabbihi. I si la arsi dibeŋo, i be tara la wo le koto yawmal qiyama. Luŋ meŋ dibeŋ te keriŋ fo Ala la dibeŋo, i be tara la wo le. Baadiŋyaa cokoo beteyaata. Ka baadiŋyaa coki, a beteyaata baake. Ɲiŋ moo saboo, Ala Taalaa kiilaa ko, wolu le be tara la dibeŋ koto yawmal qiyama. Luŋ meŋ dibeŋ te keriŋ fo Ala Taalaa. Allahu akbar. Alamaa Ala Taalaa ye n ke dibeŋo siilaa ti. Yoo, Ala Taalaa ko ulaika humul khasirun, wolu le mu moo bonoriŋolu ti, mennu ye a loŋ ko i buka wo ke. Ala Taalaa ko, kayfa takfuruna billah. Ali be kaafiriyaa la Ala Taalaa ma ɲaadii le? Wa kuntum amwata. Ali keta nuŋ saa furewolu le ti. Janniŋ ali ka naa duniyaa, ali maŋ soto. Ali be n na mansayaa to, m maŋ niyo ke ali to. Ali maŋ soto. Fa ahyakum, Ala ye ali balundi kendeyaa la. Summa yumitukum, a si naa ali faa. Summa yuhyikum, koolaa a si naa ali balundi kotenke. Summa ilayhi turja'un, koolaa ali si naa muru ate Mansoo to. Huwa allazi, Ala le mu Mansoo ti, khalaqa lakum, a ye a daa ali ye, ma fil ardi jami'a, meŋ be bankoo kaŋ. Summa stawa ila sama, Muŋ ne ye a tinna koritaa saŋo santo? فسواهن, a ye saŋo ɲiŋ, a ye a keɲandi, سبع سماوات, saŋ fata 7. وهو بكل شيء عليم, ate le mu kuu bee lonnaa. كيف. Istifhamoo le mu. Ɲaadii le mu ali be kaafiriyaa la Ala Taalaa ma? تكفرون بالله. Istifhamoo le mu ka ɲininkaaroo ke. Ali be kaafiriyaa la Ala Taalaa ma ɲaadii le? Ali kilimbaayaa ma, a la noo la, a la londoo la, ali ye balaŋo la kuwo te keeriŋ. Alitolu ke saafiri le ti nuŋ ali faamaalu koto. أنكم كنتم أمواتا أي أجساما لا حياة لها، عناصر وأغذية ونطفا ومضغا مخلقة وغير مخلقة. Ate le ye ali daa, ka ali bondi wo fookankeyaa to, ka ali ke maniyoo ti, ka ali ke yeli kunturoo ti, ka ali ke subu kunturoo ti, doolu ye timma, doolu te timma la. Haa. Woto ɲanta ŋa wo Mansoo ŋa batu. فأحياكم. استفهام إنكاري. Hani? كيف تكفرون بالله؟ A maŋ ke استفهام استنكاري. A maŋ. فأحياكم, Ala ye ali balundi. بخلق الأرواح فيكم ونفخها فيكم في أرحام أمهاتكم. A ye ali balundi niyo fewo to ali to, ali baamaa lenkaalu to. ثم في دنياكم, aniŋ ali la duniyaa to. وهذا إلزام لهم بالبعث. Wo le ɲanta a tinna ko ŋa soŋ ko wuloo be ke la le de. ثم يميتكم. A si naa n faa, n na wo baluwo koolaa. عند انقضاء أجالكم. N na waatoo labaŋo koolaa, Ala Taalaa si naa n bee faa kiliŋ kiliŋ. Moo wo moo, i si taa kulle moo kono. Niŋ i maŋ taa kulle moo kono, i be tara la foɲo kono, wo baa kono, waraŋ fo kunoolu ye i domo kunoolu kono. Bari wo ɲaa wo ɲaa kaburoo, suwaalul malakayni i be a je la le. Hani i be kunoolu le kono ye i domo. Hani i be baa jee le kono, suwaalul malakayni i be a je la le. I be foɲo kono, i be daa wo daa, malaika fuloo ɲininkaaroo i be a je la le. ثم إليه ترجعون. Wo koolaa ali be muru la ate Mansoo le batu. Muŋ ne kamma la? للسؤال في القبور. I si ali ɲininkaa ɲininkaaroo kamma la, kaburoo kono i si ali balundi. Ɲiŋ فأحياكم, ali daa foloo meŋ a ye a fo, a ye niyo fee ali to. ثم يميتكم, a si naa ali faa, ثم يحييكم, a si naa ali kendeyandi kaburoo kono, لسؤال الملكين في القبور. فيحيى حتى يسمع خفق نعالهم. I si i balundi kaburoo kono, fo i ye moolu sinkaŋo moyi, mennu naata i baadee, i sinkaŋo, i si a moyi, i be seyi la. الله أكبر. إذا ولوا مدبرين, niŋ i ye i koo dii bitaa, samara sinkaŋo i si a moyi. ويقال لك, foroolaa si a fo i ye ko, من ربك, jeŋ ne mu i maarii ti? ومن نبيك, jeŋ ne mu i la annabiyamoo ti? وما دينك, muŋ ne mu i la diinoo fanaŋ ti? Ɲiŋ kuwo koleyaata de. Woto bituŋ, ɲiŋ kuu saboo moo ɲanta i ye wolu loŋ. I maarii mu Ala Taalaa ti, i ye laa a la. Nabiyamoo mu kiilaa ti Muhammad صلى الله عليه وسلم. Diinoo mu Isilaamoo le ti. I la kitaaboo mu Qur'aanoo le ti. I ɲanta ɲiŋ kitaaboo ɲiŋ meŋ, i la kitaaboo le mu. I ka feŋ karaŋ noo jee, i ye a landi, i ka a karaŋ, hani i ka soora kiliŋ ne karaŋ noo jee luŋ wo luŋ, i ka wo karaŋ jee. Fo koolaa si naa muru ate kaŋ. ثم إليه ترجعون, ko ali si naa muru a kaŋ. بعد الحشر لا إلى غيره. N te taa noo a kaŋ, a si n wulindi, n ŋa muru ate kaŋ. فيجازيكم بأعمالكم. A si n joo n na baaroolu la. إن خيرا فخير. Niŋ hayira le mu i la baaroo ti, i ye joo hayiroo la. وإن شرا فشر. Niŋ kuu jawoo le fanaŋ mu, i be joo la kuu jawoo la. نعوذ بالله. الله أكبر. وإليه تنشرون من قبوركم للحساب. Ate Mansoo kaŋ, niŋ i wulita kaburoo kono, n be ate le walinna kontiboo kamma fo i si n kontiboo. فما أعجب كفركم. Woto ali la kaafiriyaa kaabakuyaata le de. مع علمكم بحالكم. Ali la ali faŋo la alihaaloo loŋo koolaa, ali naa muru, ali ye balaŋ Ala Taalaa ma teŋ. Ko ali be wo dulaa, ali ye wo loŋ ne. Ali maŋ soto nuŋ, i ye ali sotondi, meŋ ye ali sotondi, ali ye filiŋ fo ali ko wo te keeriŋ koteŋ. فإن قيل إن علموا أنهم كانوا أمواتا فأحياهم ثم يميتهم ثم يعلموا أنه يحييهم ثم إليه يرجعون. A ko niŋ a tuma ko i ye ɲiŋ loŋ ko itolu mu forewolu le ti nuŋ. Ala ye i kendeyandi, a daa bini i ye faale la koteke. Wo to i maŋ a loŋ ko a be balundi la koteke, i maŋ wo le loŋ. Ko i muruta a kaŋ, i maŋ wo le loŋ. I maŋ soŋ wo le la. Allahu akbar. Moo doolu mennu ye a loŋ ko i la miiroo be faŋ bulu, ka kumoolu doolu fo, wo kumoo te ke noo la tooɲaa ti. I ko, هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. I ko Ala Taalaa le ye feŋo bee daa moolu ye banko kaŋ, a bee daata le. Domoroo bee daata le, miŋ feŋo bee daata le, domo feŋo bee daata le. Hani sewo fanaŋ domoo, Ala Taalaa ka a fo, Ala Taalaa le ka a fo. I ko, i ka wo kaŋo la Ala Taalaa la, astaghfirullah. Ko هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Ate le feŋo bee daa meŋ be bankoo kaŋ. Bari Ala ye amuroo ke le, i maŋ ɲaŋ na meŋ domo la, aniŋ i maŋ ɲaŋ na meŋ miŋ na. A ye i bee fo le. Bari wolu ka sokooloo dameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala Taalaa ye feŋo bee daa ntolu ye meŋ be bankoo kaŋ. Woto a bee daa ntolu le, n ɲanta ŋa n faŋ nafaa bee. ثم استوى إلى السماء. Ala Taalaa naata naa koritaa ka taa santo. فسواهن, a ye i tembe, سبع سماوات, sanfata woorowula. وهو بكل شيء عليم, Ala Taalaa mu kuu bee lonnaa ti. Ko, sanfatolu meŋ Ala Taalaa ye fo, sanfata woorowuloo ɲiŋ, i bee niŋ i toolu lemu. اسم الأولى رقيع، وهي من زمردة خضراء. زمردة خضراء. Zumarrad wo le mu meŋ be jamba keriliŋ, sanfata foloo ɲiŋ. واسم الثانية, sanfata fulanjaŋo, a too mu أرفلون. وهي من فضة بيضاء, kudoo le mu meŋ be koyiriŋ. والثالثة, sabanjaŋo, قيدوم, a too mu Qaydum le ti. وهي من ياقوتة حمراء, yaquta le meŋ be wuleriŋ. والرابعة, sanfata naaninjaŋo, ماعون, a too mu Maun le ti. وهي من درة بيضاء, durroo le meŋ be koyiriŋ. والخامسة, sanfata luulunjaŋo, دبقاء, a too mu Dabqa le ti. وهي من ذهب أحمر, sanoo le meŋ be wuleriŋ. والسادسة, sanfata wooronjaŋo, wo Fanaa, wo le mu Fanaa ti, a too mu wo le ti. وهي من ياقوتة صفراء, yaquta le meŋ be netemunkuriŋ. والسابعة, sanfata woorowulanjaŋo, عروبة, wo le mu Aruba ti. خلق ما خلق على هذا النمط. Ala Taalaa ye daaroo ke ɲiŋ feŋolu la teŋ ne. الأكمل, meŋ be kamaliriŋ. والوجه الأنفع, a ɲaama meŋ ye a loŋ ko wo le mu nafaa ti. Wo sanfatolu mu ɲiŋ ne ti, Ala Taalaa ye mennu daa. Wo ye jelu mafaŋ na, Sidratul Muntaha be wolu to. Wo ye santo. Bituŋ wo ye santo la, Ala Taalaa faŋo la kuuɲaa le be wo to, daafeŋ maŋ a loŋ fo niŋ a ye a tandi meŋ na. Allah subhanahu wa ta'ala, biriŋ a ko, هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Ate le ye feŋo daa le meŋ be bankoo kaŋ. Yaa, ate le wo daa le. A ko, أي ما خلقكم لشيء. Ala ko, a maŋ alitolu hadamadiŋolu daa feŋ ye. وخلق كل شيء لكم. A ye feŋo fanaŋ bee daa alitolu le ye. A ye i daa alitolu le ye. Bari a maŋ alitolu daa feŋ ye de. A ye ali daa a faŋo dammaa le ye. A ye ali daa a faŋo dammaa le ye. A ye muŋ ne fo Seydina Musa ye? A ye واصطنعتك لنفسي. Ŋa i daa n faŋo le ye. واصطنعتك, ŋa i kere kere n faŋo le ye de. Woto a ye moolu bee daa a faŋo dammaa le batoo kamma. Kana taa feŋ kote batu meŋ te Ala Taalaa ti. I ye a je. A ko, ما خلقتكم لشيء وخلق كل شيء لكم، بل خلقكم لنفسه. A ye ali daa a faŋo le ye. A ko to meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa a dammaa batu. Bari a ye mennu bee daa, a ye i daa na ntolu la nafaa roo le kamma. Bari a ye doolu daa n ye domotaalu le mu, a ye doolu daa n ye n maŋ ɲaŋ ka wolu domo. A ye feŋ doolu daa n si wolu miŋ, a ye doolu daa n maŋ ɲaŋ ka wolu miŋ. Ke feŋ to, domo feŋ to. Ko kiilaa ye a bankee ɲaameŋ, alayhi salatu wassalam, man kana lillahi kana Allahu lahu. Niŋ meŋ keta Ala Taalaa ye, Ala Taalaa si ke i ye. Haa, niŋ meŋ keta Ala Taalaa ye, Ala Taalaa be ke la i ye. Kaatu Ala Taalaa ye i daa a faŋo le ye. A maŋ i daa feŋ koti kamma. Niŋ i ye i koo dii feŋo bee la, i ɲaa tiliŋ a la doroŋ, i niŋ a be jiyaa la. Bari niŋ i ye i ɲaa tiliŋ feŋolu la, i ye i koo dii Ala Taalaa la, Ala Taalaa bota i la kuwo to le, fo a banta. Alamaa Ala Taalaa ye n deemaa. Alamaa n kanda la fanaŋ. Wa iz qala rabbuka, tuma la meŋ na i Maarii ko, lil malaikati, malaayikoolu ye, inni ja'ilun fil ardi khalifa. M be joo seyirilaa ke la bankoo ɲiŋ kaŋ. Joo seyirilaa. Khalifa, wo le man yakhlufuni fi tanfizi amri. Meŋ si n joo seyi n na yaamaroo kewo to. Qalu, malaayikoolu ko a ye ko, ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Fo i si feŋ ke bankoo ɲiŋ kaŋ baŋ, meŋ si tiɲaaroo ke jee, wa yasfiku dima, a si yeloo boŋ. Wo le mu hadamadiŋo ti. Nahnu nusabbihu bihamdik. Ntolu be subhanallahi fo la i tentoo la. Wa nuqaddisu laka, m be i seniyandi la fanaŋ. Qala, Ala Taalaa ko, inni a'lamu ma la ta'lamun. Nte ŋa feŋ ne loŋ, ali maŋ meŋ loŋ. Yoo, Ala Taalaa subhanahu wa ta'ala daalita malaayikoolu ye teŋ. Biriŋ a daalita i ye teŋ, itolu naata naa Ala Taalaa jaabi meŋ na, wo le mu ɲiŋ kumoolu ti ŋa mennu fo teŋ. Malaayikoolu mu ajsamun le ti nuraniya. Ala ye i daa niŋ nooroo le la. Yatakayyafun. I ka yelema yelema ne de. Malaayikoo si ke noo, a ye faliŋ, a ye ke moo ti, a ye yelema moo ti. A si yelema noo ninsoo ti, a si yelema noo feŋ feŋ ti, yatakayyaf. Haa. Ala Taalaa ye itolu daa wo ɲaama. Kaatu kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Jibril ka naa a kaŋ tumoo doo, a ka naa a kaŋ, a ka sawura a ye moo la. Ko ŋa hadiisoo fo jaŋ kunuŋ ko. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, tuma la meŋ na Ala ye a selindi ka a samba santo, sutu sanoo to, a ye malaayikoolu je. Haa, malaayika jamaa, a ye malaayikoolu siifaa bee je. Ala ye a bee yitandi a la. Kiilaa ye Jibril ɲininkaa, alayhi salam. A ko ɲiŋ malaayikoolu meŋ ka tambi jaŋ, n ka i je i be tambi la, i be taa. Ila ayna yadhhabuna, i ka taa mintoo le? Fa qala Jibril, Jibril ko a ye alayhi salam, kisoo neemoo be kiilaa ye, a ko a ye ko, kisoo neemoo be Jibril ye. La adri, m maŋ a loŋ de, illa anni arahum mundu khuliqtu, wa la ara wahidan minhum qad ra'aytuhu qabla dhalik. Kabiriŋ Ala ye nte daa, nte ka i je le i be tambi la. M maŋ i taa dulaa loŋ. Aduŋ niŋ ŋa meŋ je bii, m buka wo je koteke. Summa sa'ala wahidan minhum. Fuloo, Jibril niŋ kiilaa naata naa ɲininkaaroo ke moo kiliŋ na malaayikoolu kono. Mundu kam khuliqta? Ko malaayikoo ɲiŋ ye ko, biriŋ muŋ tuma la Ala Taalaa ye ite daa? Fa qal, malaayikoo ɲiŋ ko a ye ko, la adri, m maŋ a loŋ, ghayra anna Allaha ta'ala yakhluqu fi kulli 4000 sana kawkaban. Ala Taalaa de, ŋa a loŋ ko sanji 4000 wo sanji 4000, a ka looloo kiliŋ ne daa. Wa qad khalaqa mundu ma khalaqani 400,000 kawkab. Biriŋ a ye nte daa, janniŋ a ye nte daa, kawkab 400,000, a ye wo daa. Kawkab 400,000, a ye meŋ daa. Fa subhana man Allahu ma a'zama qadru, ilahun ma a'zama qadru. Senuyaa be Mansoo ye, Mansoo meŋ kontoo warata teŋ. Wa awsa'a malakutahu, a la maraloo fantaa warata. Woto Ala Taalaa ye ɲiŋ daa, a ye i daa malaayikoolu le mu, wo tumoo a ye meŋ tambindi ɲaato, wo le mu Ibliisa ti. Haa. A ye Ibliisa tambindi ɲaato, bari a maŋ ke malaayikoo ti de. Anna Allaha khalaqa as-samaa wal arda, wa khalaqa al-malaikata wal jinn, fa askana al-malaikata as-samaa, wa askana al-jinna al-arda. Ala ye malaayikoolu daa, a ye i sabatindi santo, a ye jinoolu daa, a ye i sabatindi duuma. Wal jinn hum banul jan. A ko jinoolu le mu, jinoolu, faa mu jinoolu le ti. Wal jan abul jinn. Ka Adam abul bashar. Ko Adama mu hadamadiŋolu faa ti ɲaameŋ, Ibliisa le mu jinolu bee faa ti, Ibliisa, ate le mu jinolu bee faa ti. خلق الله الجان من لهب من النار. Ala ta'ala ye jinolu daa dimi maamaroolu la. Dimbaa meŋ ye a loŋ ko siisii te a la. Ko bala niŋ jinoo be faa la a ka maloo. Haa. Niŋ niŋ a faa la. No, ate ka mala wo le ɲaama. Niŋ a tula be jinoo faa la, a ka mala le. I ye a loŋ, dimbaa le mu a ti. Bari dimbaa le ka a faa. A tula ka dimbaa le, niŋ a be jinoo faa la, dimbaa le ka a faa, haa. Dimbaa le mu jinoo faŋo ti. Bari dimbaa le ka naa kaŋ meŋ na dimbaa tambita ate la dimbaa la, wo le ka ate faa. Amma takayyuful malaika fanaŋ ye wo soto le. Malaikoolu. Jinoolu ye wo soto le. Jinoolu ka, haa, i fanaŋ ka takayyufoo ke le. Bari niŋ itolu te takayyufoo ke, i keta meŋ ti, niŋ i ye wo faa, itolu ka faa le. Niŋ jinoo keta wuloo ti, wo keta ɲankumoo ti, i ye wo ɲankumoo buŋ kidoo la, a faata, wo jinoo be faa la. Bari malaikoo, hani niŋ a keta wuloo ti, niŋ i ye a buŋ kidoo la, a te faa la. Meŋ ka a faa, wo mu dimbaa le ti, meŋ maŋ ke duniyaa dimbaa ti, wo mu dimbaa doo le ti. Nooroo le mu malaikoo ti. Wo nooroo, meŋ ka a faa, wo mu Ala ta'ala faŋo le ti, subhanahu wa ta'ala. Jinoo la, dimbaa le ka a faa. Dimbaa meŋ ka a faa, Ala ta'ala faŋo ye dimbaa daa. Wo le ka jinoo faa. Itolu maŋ kaburu soto komi hadamadiŋo la kaburu. I ye a loŋ, خلقتني من نار. Dimbaa, a maŋ ke ajsaam ti fatoo, meŋ ye a loŋ ko i si a ke banku kono, walla feŋ kono. Ate jinoo maŋ wo fatoo soto. A ka yatalasha, a ka janjaŋ ne. A ka janjaŋ ne, a maŋ soto kono. Yoo, i ye a loŋ, kitaabol uqalaa'ol ko, أعقل الرجال, kewolu bee moo hakkilimaa, لا يستغني عن مشاورة. A te kaari la musaawaraɲooyaa la muumee ti. Ko i kaari le mu moo hakkilimaa ti moolu bee ti. A loŋ ko wo le ka moolu saawaraɲooyaa moolu bee ti. Haa. Fo a ye moolu hakkiloo ɲiniŋ. A la fata kaŋ. Tuma daa meŋ na kiilaa tala ka fo ko وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله. Haa, moolu saawaraɲooyaa la kuuɲaalu bee to, niŋ i fankata meŋ na, i ye fanka, i ye tuku Ala tandoo Ala. Woto moo, fo i si moolu saawaraɲooyaa kuu kuto be meŋ ke la. وشاورهم في الأمر. A ko, لا يستغني. وأفرح الدواب، beeŋolu bee betemaa, لا يستغني عن الصوت. A buka kana noo karabaasoo ma ko. Suwo si bori ɲaa wo ɲaa fo i ye a lafaa yaroo la. Suu be bori la beteke beteke. A bori ba fo i ye a lipa koteŋ. وأروع النساء، musoolu fanaŋ bee betemaa, لا يستغني عن الزوج، fo a ye kewoo le soto. Fo a ye futuu doroŋ. Musoo niŋ a ko a ye beteyaa, a ye timma, a la kuwolu ye beteyaa, a ye futuu. Niŋ a tuma futuulaa mu a ti. Haa ko, fo a ye futuu doroŋ. I si Ala taa batu ɲaa wo ɲaa, niŋ a tuma musoo le mu i ti, i be futuu la. Niŋ i futuuta, wo le beteyaata. Bari wo si timma. Haa. Kiilaa alayhi salatu wassalam a banke, a ko, دع الشماتة عن أخيك فيعافيه الله تعالى ويبتليك. فيعافيه الله ويبتليك. Kana sawoo lommoo tandi i jawoo la kuwo to, waraŋ moo la kuwo to meŋ ite niŋ a maŋ diyaa. Kana sawoo lommoo tandi a la kuwo to. Ko n sawoo loota a ma, kana wo tandi jee ko. Nte niŋ kaari maŋ diyaa, fele a kuuranta, n sawoo loota a ma. Laa, kana wo tandi de, Ala si naa kendeyandi a ye ite jarabi. Kiilaa le ye a banke, sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ kaari maŋ diyaa, i maŋ a je a faata. Ite ka i la sawoo lommoo tandi. Ala si naa wo kunoo dii a ye ite duŋ jahannama. Kaatu i ye a je ko ite le ye a faa. Hani ite maŋ a faa. Bari saayaa diyaata i ye ɲiŋ na ko ite sawoo le loota. Walla daaji ko moolu. Kiilaa ye a banke, ate maŋ a fo de. A ko, دع الشماتة عن أخيك. Sawoo loŋ moo, a ti jee baadiŋo la kuwo to. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam neemata. A ko ntolu be m baadimmaalu le ti, ali te lafoo ka wolu daa le. M be m baadiŋ, bee baa kiliŋ faa kiliŋ. A ko i baadiŋo, kere sawoo loŋ moo tandi a la masiiboo soto. Kere i sawoo loŋ moo tandi. Ko sawoo loota a ma, fo ɲiŋ ye kaana. Fo ɲiŋ ye kaana. Ka taa kuwo meŋ ke n na. Ka taa kuwo meŋ ke n na. Fo ɲiŋ ye kaana. I be shammatatoo fo la. Shammatatul a'da. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, اللهم إني أعوذ بك من فقر إلا إليك ومن ذل إلا لك وأعوذ بك من شماتة الأعداء وضل الداعي وخيبة الرجاء. Ɲiŋ kuwolu wo le Musa. Fuwaariyaa baa. Shammatatul a'da. Fuwaariyaa baa. Alamaa ye n tanka a ma. Amiin. Aniŋ dooyaa baa. Dooyaa meŋ, duniyaa be daa wo daa i si i dooyaa. Duniyaa benta daa wo daa, i si i la maarii dooyaa. Wo maŋ bete. ومن ذل إلا لك وأعوذ بك من شماتة الأعداء. M be i daani la jawu sawoo loŋ moo, ye n tanka a ma. وضل الداعي, aniŋ kuuraŋ yaramaroo. وخيبة الرجاء, aniŋ jikoo lafooyaa, aniŋ jikoo tiɲaa, jiki tiɲaa. Jiki sembe kabiriŋ ka jawu korosi, a ye tiɲaa. Ala maŋ n tanka a ma. Ka moo la misilimeyaa tiɲaa. Jawu sawoo loŋ moo, niŋ moo Ala ye a faa, waatoo siita. I ko yeyi, i maŋ a je a faata. N sawoo loota a ma, i maŋ a je a faata. Ala le ye a faa, bari i la wo junuboo be i kunnoo kuyaa la. Haa. Ite ye a ko ite le ye a faa wo. Ite ye a muta ko ite le ye a faa. Ite niŋ ate la kuyaa wo, ite niŋ ate la keloo, wo le ye a tinna ate faata. Ite ye a muta ko wo le ti. Wo duŋ te, Ala le waatoo sindi. Ite kunnoo be kuyaa la. I be konti bo la wo kumoo la. Aniŋ wo ŋaniyoo meŋ i ye a soto. Hani niŋ i maŋ a fo i daa, i ye a miira doroŋ. Saayiŋ naata bala komi masa naata i maarii feŋ taamandi komi korite ɲoŋ siifaa. Saayiŋ ko niŋ i ye koritewo ke jee, wo mu jahannama taa ti doroŋ, i kaafiriyaata le. Bii ite misilimoo ye koritewo ke doroŋ a tiɲaata le. A la misilimeyaa, hani niŋ a salta, ولو صلى وصام. Wallahi, hani niŋ a salta, a sunta. A ye kabatu siiɲaa 70. Wallahi, jahannama doroŋ. I si i koritewo ke, i maŋ bo jee. Saayiŋ i tara jahannama doroŋ. Fo niŋ i bota jee, i tuubita. توبة نصوحا, tuubi kende la. Bari niŋ wo maŋ ke jee, i kunnoo kuyaata le fo a banta. I ye a loŋ Haaruta niŋ Maaruta. Muŋ ne ye a tinna Ala ye i halaki? Haaruta niŋ Maaruta, malaayika fula le mu i ti. Hadamadiŋolu sawuroo, Ala ye a tandi i la, i ye Ala sooki bankoo kaŋ jee noo la. I ko Ala ye ko, Ala naa tuma nuŋ, ntolu le mu ɲiŋ ti, nte ɲiŋ ke la. I ye a buuɲaa, hadamadiŋo buuɲaa, i buuɲaa meŋ dii Ibnu Adama la. I ye a buuɲaa, i ye a warandi. Kuwo bee dii a la. Samanteyaa dii a la. Adama ye fisa kuulu bee ti. I naa muuri ka i soso, i ka ɲiŋ kuu. Ala Taala ko i ye ko, ŋa meŋ ke to, niŋ ŋa a ke ali to, ali be ke la wo le, niŋ ali be tambi la. Haaruta niŋ Maaruta, Ala Taala ye i jindi bankoo kaŋ. A ye i yelemandi moo ti, a ye i jindi duniyaa kono. I jiita bankoo kaŋ. I naata naa tara kiitiilaa ti moolu teema, keta kiitiilaa ti moolu teema, ka kiiti moolu teema. Musutoo naata i kaŋ, musiimmaa baa. A niŋ moo dunta ɲoo la kuu la. Kiitiyo be a niŋ wo teema. Ntolu le mu kiitiilaa ti. Naata i kaŋ. A niŋ kii doo taa, a ye i dante ye. A la haajoo fo i ye fo kiitiyo tumoo fo i si laa noo a kaŋ. A la alhaaloo dunta sondomoo to. I lafita a la. I ko a ye ko, niŋ i ko ŋa i deemaa wo la de, puru i ye gaɲe noo, ɲiŋ kewo ma niŋ be ɲoo la, fo i si soŋ n niŋ i ye kafu. Yala Ala Taala hadamadiŋo daa, a ye feŋ ne hadamadiŋo to, meŋ semboo warata moo ti, niŋ a maŋ manta a buka tara i faŋ bulu. Malaayika moo soto. لا يأكلون ولا يشربون ولا يبولون ولا يتغوطون. Haa, لا أبدا. Itolu buka domori ke, i buka i miŋ, i buka daa kamite, i buka i jalamuta. I maŋ a loŋ muŋ ne mu futuwo ti, i maŋ a loŋ muŋ ne mu wo ti. Wo loŋ na fo a munta, i maŋ a loŋ doroŋ. Saka a si dii i ye. Hadamadiŋo, Ala Taala ye wo le ke hadamadiŋo to. A ye futuwo loŋ, a ye futuubaliyaa loŋ. Ala ye feŋ ke a to meŋ niŋ a maŋ manta a buka tara a faŋ bulu. Biriŋ wo keta, i ye musoo ɲininkaa faŋ na. Haa? A ko i ye ko, saayiŋ ne woto fo niŋ ali ye doloo miŋ. Wo tuma Ala Taala ko ali kana doloo miŋ. Ali kana moo faa, ali kana jeenoo ke. I naata naa soŋ, i kafuta musoo ɲiŋ fee, bari janniŋ i ka kafu a fee, a ko i ye faŋ ɲiŋ kuwo ke foloo. A ko i ye fo niŋ ali ye doloo miŋ, i ye doloo le foloo miŋ. Biriŋ i ye doloo miŋ, i boyita ate kaŋ, i ye ate futuu, i maŋ daŋ jee, i taata i ye moo faa. I muruta i ye moo faa. Niŋ moo ye doloo miŋ, a ka tara a faŋ bulu baŋ? I ye doloo miŋ, i musoo ye laaɲooyaa, i taata moo faa. Ala ye i bali meŋ na, i ye a bee ke, Haaruta niŋ Maaruta. Ala ye i yelemandi, tafsiroolu ko, Ala ye i yelemandi looloo fula ti, i be santo, i ka tara wuleriŋ. Haa, i ko malaayika fuloo le mu wo ti. Woto, i maŋ a je Ala Taala, comme ka i la seewoo tandi, moo la kuwo to meŋ ye a loŋ ko, i jawoo le mu a ti, wo le misaaloo doo mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ malaayikoolu, kabiriŋ Ala Taala ye, a maŋ meŋ fo ɲiŋ moolu ye wo ke, i ye muŋ ne fo Ala ye? I maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la wa, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la teŋ. Haa? Ala Taala naata naa jaraboo le i faŋo kaŋ. Jaraboo le ate faŋo kaŋ, i ye kuu ke meŋ, i maŋ ɲaŋ na meŋ ke la. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون بين المرء وزوجه. ما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ها؟ A taa kuloo to de. وعلم آدم الأسماء كلها. Ala ka Adama londindi ɲiŋ toomaa feŋolu la. Tumoo Ala ye feŋolu meŋ daa, a ye Adama londindi a la. ثم عرضهم على الملائكة, naata naa kuwolu waranandi, malaayikoolu ɲaata ɲa la, a tandi i la wo feŋolu meŋ Ala Taala ye i daa, Adama la maakuwolu le mu wolu ti. فقال, Ala Taala ko malaayikoolu ko, أنبئوني بأسماء هؤلاء. Ali n kibaari ɲiŋ feŋolu too la, إن كنتم صادقين, tooɲaa folaalu le mu ali ti. لما أراد الله أن يخلق آدم أوحى إلى الأرض أن أفهمها وألهمها أني جاعل منك خليفة. Kabiriŋ Ala Taala laɲinita pour que a be Adama daa la, a ko a ye wahayoo jindi bankoo kaŋ, ka a fahamundi, ka a londindi ko, n lafita halifoo ke la bankoo kaŋ. فمنهم من يطيعني, doolu be i to, wolu be nte batu la le de. فأدخله الجنة, n si a dundi arijana. ومنهم من يعصيني, doolu be i to, wolu be n soosoo la le. فأدخله النار, n si a dundi dimbaŋo to. قالت الأرض, bankoo ko Ala Taala ye ko, مني تخلق خلقا يكون للنار. Nte to i si daafeŋolu doolu daa meŋ i be duŋ na dimbaa to? قال نعم. Ala Taala ko haa. فبكت الأرض, bankoo kumboota. فانفجرت منها العيون. Wo tumoo daraji ɲaalu fitanta bankoo kono. Daloo finta bankoo kono. إلى يوم القيامة, يوم القيامة. Wo le mu jiyo ti meŋ be bankoo kono. وبعث إليها جبريل, a ye Jibril kii bankoo kaŋ. ليأتيه بقبضة, fo a si bankoo ɲafoo samba a ye naŋ. من زواياها, bankoo tonkoŋolu bee to. الأربع, bankoo tonkoŋ naanoo bee. من أسودها وأبيضها. A finmaa niŋ a koyimaa bee. وأحمرها وأطيبها. A wuleeriŋo niŋ a ɲimmaa koyimaa, وأخبثها, aniŋ a jawumaalu. وسهلها وصعبها. A banku tintoolu niŋ mennu maŋ ke wulumbaŋolu bee. وجبلها, aniŋ a konkoolu bee. فلما أتاها جبريل, Jibril ye wo bankoo samba a ye naŋ, ليقبض منها, fo a si taaroo ke wo to. قالت الأرض, bankoo ko a ye ko, بالله الذي أرسلك. Biriŋ Jibril ka bankoo ɲiŋ taa la, bankoo ye ko Jibril ye ko, ŋa n kali Mansoo la, Mansoo meŋ ye i kii, لا تأخذ مني شيئا, kana feŋ taa n to. فإن منافع التقرب إلى السلطان كثيرة. Mansoo, ka i faŋ sutundi Ala Taala la, ka i faŋ sutundi Ala Taala la, a siloo siyaata baake. Jibril, bankoo le ye ɲiŋ fo Jibril. ولكن فيه خطر عظيم. Kabiriŋ a ye ɲiŋ fo malaayikoo ɲiŋ ye, malaayikoo ɲiŋ sabata a loota. Jibril, a maŋ a samba. فرجع جبريل عليه السلام. Jibril muluta إلى مكانه, ka taa dinkiraa to. ولم يأخذ منها شيئا, a maŋ feŋ taa bankoo to. فقال يا رب, a ko Maari, حلفتني الأرض باسمك العظيم. Bankoo ye n kali i too baa la. فكرهت أن أقدم عليها. N manta ɲiŋ na, aniŋ n silanta ɲiŋ na, ŋa ɲiŋ koŋ pour ŋa naa a kaŋ, ŋa feŋ taa jee. Ala ye Mikail kii, فأرسل ميكائيل عليه السلام, Ala ye Mikail kii. فلما انتهى إليها, biriŋ a futata bankoo ma, قالت الأرض, bankoo ko a ye ko, كما قال لجبريل, ko a ye meŋ fo Jibril, a ye wo ɲoŋ doo fo a fanaŋ ye. فرجع ميكائيل, Mikail muruta. فقال كما قال جبريل, a fanaŋ ye feŋ fo Ala ye, Jibril ye meŋ ɲoŋ doo fo ate ye. فأرسل الله إسرافيل عليه, Ala ye Israfil kii a kaŋ, عليه السلام. وجاء ولم يأخذ منها شيئا, a fanaŋ naata a maŋ feŋ taa jee de. وقال مثل ما قال جبريل, a fanaŋ ye kumoo fo Jibril ye meŋ ɲoŋ doo fo. وميكائيل, a ye Mikail fanaŋ kii. فأرسل الله ملك الموت, Ala ye saa malaayikoo kii. فلما انتهى قالت الأرض, biriŋ a futata bankoo, bankoo ko a ye ko, أعوذ بعزة الله الذي أرسلك. Ŋa n kali Mansoo la buuɲaa la meŋ ye i kii. أن تقبض مني اليوم قبضة يكون للنار. Fo i si tara ke n to taa feŋ na meŋ si ke dimbaa niyo ti. للنار فيها نقيب, meŋ si ke dimbaa diŋo ti. غدا, sooma. قال ملك الموت, saa malaayikoo ko a ye ko, وأنا أعوذ بعزته أن أعصي له أمرا. N be tankoo ɲiniŋ na, n be n kali la Ala Taala la, n be tankoo ɲiniŋ na a ma, niŋ n si a la yaamaroo soso, n te a la yaamaroo soso la. فقبض قبضة من وجه الأرض, a ye bankoo ɲaa kaŋ, a ye doo koo jee. مقدار 40 ذراعا. Nononka 40 ɲoŋ doo. من زواياها, bankoo tonkundaanoo bee to. فلذلك يأتي بنوه أخيافا. Wo le ye a tinna moolu maŋ kiliŋ, i fataŋ fatanta. مختلفين على حسب اختلاف ألوان الأرض. Bankoo nonoolu be waaliŋ ɲaameŋ, wo le ye a tinna moolu la nonoolu fanaŋ waaliita. وأوصافها, aniŋ i mankutoolu. فمنهم الأبيض, ko moo kewolu be a kono, والأسود, aniŋ moo fiŋolu, والأحمر, aniŋ moo wuleŋolu, واللين, aniŋ moo sooneyaariŋolu, والغليظ, aniŋ moo koleŋolu. فصار كل ذرة من تلك القبضة أصل بدن الإنسان. Wo bankoo kise wo kise, Ala ye a daa, a keta hadamadiŋo le ti. فإذا مات, niŋ moo faata, يدفن في موضع الذي أخذت منه. Niŋ moo faata, i ka i baari daameŋ, i ye bankoo taa daameŋ, i bi taa wo to. Biriŋ Ala ye Baaba Adama daa wo bankoo la, a ye n ke a bala. Moo wo moo bankoo meŋ ye i taa jee, i ka taa i baadee wo to. Hani tubaabuduu le fo i taa jee, i taa faa jee. Hani niŋ jaŋ ne i be faa la jaŋ. Daa wo daa i be faa la wo to, i bi taa wo to. Bankoo ɲiŋ Ala ye a jakasi le. A ye a tiinetoo, a ye a nooni le. A ye a ke Adama bala. Wo le mu Adama ti. A diŋolu le mu ntolu bee ti. Moo wo moo ye bankoo taa daameŋ, aniŋ ɲiŋ doo taa maŋ kiliŋ. Wo bankoo i be seele wo to. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Adama kabiriŋ Ala Taala ye a daa سبحانه وتعالى, malaayikoolu ka tanbi a la nuŋ, i ka wa a la. Biriŋ Ala ye a daa 60 ذراعا, a be laariŋ, a maŋ niyo feeyaata foloo. كانت الملائكة يمرون عليه ويتعجبون من حسن صورته. Ka tanbi a la, i be kaawaariŋ a la ɲiiɲaa la. وطول قامته, aniŋ a janfoo. Jaŋaariŋ. لأن طوله كان 500 ذراع. Tafsiiroo ko, a ko nonokati 500. Wo le mu a ti. كان رأسه يمس السماء. A saŋo ka, a kuŋo ka saŋo maa. ولم يكونوا رأوا قبل ذلك صورة تشابهها. Wo namanaa si, i maŋ daafeŋ je meŋ niŋ wo murunta. فمر به إبليس. Ibliisa tambita a la. Ibliisa, لعنة الله. Biriŋ a tambita Adama la wo ɲaama. فرآه, a ye a je. ثم قال: لأمر. A ko, kuu le mu ɲiŋ ti de. A ko, ɲiŋ mu kuu le ti de. لأمر خلقت. Ɲiŋ daata feŋ ne ye de. ثم ضربه بيده, a ye a busa a buloo la. فإذا هو أجوف, a ye a tara feŋ kono, feŋ ne mu meŋ konoo le be a la, comme feŋ kenseŋo le. فدخل فيه, a dunta a kono. وخرج من دبره, a funtita a juwo to. A dunta a daa la, a funtita a juwo to. Tumoo niŋ i maŋ ke أجوف, feŋ ne huwo le be a la. وقال لأصحابه, a ko a mooɲoolu ye ko, الذين معه, mennu be a fee, من الملائكة, malaayikoolu to. A ko malaayikoolu ye ko, هذا خلق أجوف. Feŋ ne mu ɲiŋ ti, huwo le be a la. لا يثبت ولا يتماسك. A te sabati noo la, a te tenkuŋ noo la, a te ɲoo muta la fanaŋ. ثم قال لهم, a ko i ye ko, أرأيتم إن فضل هذا عليكم. N ko, niŋ i ye ɲiŋ fusamandiyandi alitolu ti, ما أنتم فاعلون, alitolu be muŋ ne ke la? قالوا نطيع ربنا. I ko a ye ko, ntolu be Ala le batu la, n si a kaŋ batu. فقال إبليس, Iblis ko, في نفسه, a niyo to ko, والله لا أطيعه. Wallahi, nte, niŋ a ye a fusamandiyandi ntolu ti, nte te a batu la. A ko, إن فضل علي, niŋ a fusamantiyaata n ti, n te a batu la. ولئن فضلت عليه لأهلكنه. Niŋ ate maŋ fusamantiyaa n ti fanaŋ, n be a halaki la de. وجمع بزاقه. A ye a daaciyo kafu ɲoo ma, a kuŋo korandi, ko moo ka haakoo bondi ɲaameŋ. في فمه, a daa kono. وألقاه عليه. A ye a fayi a kaŋ. A ye haakoo fayi Ibnu Adama kaŋ, wo tuma a be laariŋ, niyo maŋ fita a to foloo. Isa waro inda a koŋ. Biri wato a ko. فوقع بزاق اللعين على موضع سرة آدم. Ɲiŋ neema janfamoo daaciyo la wo haakoo, a taata kaaɲaŋ Adama barakuŋo le fee, barakuŋo tembe fee, a ye a ke wo to. فأمر الله جبريل فقوره. Ala ye Jibril yaamari, a ko a ye ko, ɲiŋ daaciyo bondi ɲiŋ temanto. من بطن آدم. Naata bondi Adama kuloo to. فحفره حفرة. Naata a ke diinoo, naata a ke feŋ ti meŋ diinoota. Wo le mu barakuŋo noo ti. Wo le barakuŋo saabu hadamadiŋo ma. Iblis jawaata. وخلق الله من تلك القوارة كلبا. Wo haakoo meŋ a ye a fayi Adama kaŋ. Kabiriŋ Jibril ye a bondi jee, a noo keta barakuŋo ti. A noo diinoota, a ye a fayi a keta wuloo ti. Biriŋ a ye a fayi, a keta wuloo ti. صار كلبا. A ko وللكلب ثلاث خصال. Wo le ye a tinna wuloo daaji ko saba be a to, daaji ko saba. فأنسه بآدم. A la kiidoo be Adama la, a bota Adama bala. Kaatu kabiriŋ i ye haakoo ɲiŋ bondi, a niŋ barakuŋo doolaa le suboo wutita ɲoo la, a fayita, a keta wuloo ti. Hadamadiŋyaa be wuloo bala le de. Wo le ye a tinna a buka bo moo bala. Niŋ i ye a je wuloo kono doroŋ, a bota moolu le bala. I ye a je wuloo kono, moolu le ye a samba jee. I ye a je daa wo daa, loo kono feŋ te, suu kono feŋo le. لكونه من طينه, a bota hadamadiŋo potoo ma, a bota wo le bala de. وطول سهره, aniŋ a ko bari a la siinoobaliyaa, a buka siinoo suutoo, في الليالي suutoo, من أثر مس جبريل عليه السلام. Jibril la maa buloo la. Jibril ye a bondi a be kampaŋo meŋ na jee de. Jibril la maa, wo le ye a tinna a buka siinoo suutoo. Malaayikoo buka siinoo. وعضه للإنسان وغيره وأذاه من غير خيانة من أثر بزاق اللعين. A la moo kiŋo, aniŋ a la hawoo, aniŋ a ye jusuboo i kamma, wo Iblis la noo le mu wo ti, Iblis la haakoo meŋ tarata a bala. Wo le ye a to a ka kamfaa moo kamma. A si i kiŋ faŋ. Kuu saba le be a bala. Adama be a bala le, Iblis be a bala. Haa. وخلق آدم بعد العصر. Ala ye Adama daa lansaroo koolaa, arijuma luŋ lansaroo koolaa. وسمي بآدم لكونه من أديم الأرض. Ala Taala ye Adama too laa Adama la, kaatu bankoo diŋo le mu. Bankoo diŋo le mu. Hadamadiŋo mu bankoo diŋo le ti. ما المرء إلا ابن الثرى. Moo maŋ ke feŋ feŋ ti fo keɲ keɲoo diŋo. Bankoo diŋo le mu a ti. I ye i daa wo bankoo to, i be sendi la wo le to. ابن الثرى. Keɲoo diŋo. لو عاش في الأرض لم يخلد. Hani i bota duniyaa ɲaa wo ɲaa, i si daa maa la jaŋ. ما المرء إلا ابن الثرى. Moo maŋ ke feŋ feŋ ti fo keɲoo diŋo doroŋ. Allahu. لأنه مؤلف من أنواع ترابها. Kaatu Ala ye hadamadiŋo dadaa bankoo siifaa jamaa le la. فلما أراد الله أن ينفخ فيه الروح أمره أن يدخل فيه. Ala ye niyo yaamari ko a ye duŋ Adama kono. وقال الروح, niyo ko a ye ko, موضع بعيد القعر. Ko a ye feŋ ne mu ɲiŋ ti, meŋ a teroo janfata baake, a be duŋ na daameŋ na, a be dibiriŋ fanaŋ. وقال له ثانيا, ko a ye fulanjaŋ, ادخل, duŋ. فقال كذلك, a ye wo fo ate la ko. فقال له ثالثا, a ye a fo a ye sabanjaŋ, ko a ye duŋ jee. فقال كذلك, a ye wo kumoo jaabi ate la ko. A ko ali ka udkhul karhan. Duŋ forcé kono. Duŋ forcé kono. Bila rida. Duniyaa ti jee. Wakhruj karhan. I be funti la fanaŋ forcé wo le kono. Laata hadamadiŋo, biriŋ a niyo be duŋ na jee, a maŋ diyaa a niyo ye. A funti la jee fanaŋ, a buka diyaa a ye. Bari fo a ye funti doroŋ. Walidha la yakhruju ruh min al-badan illa karhan. Wo le ye a tinna niyo buka funti jaatoo kono, fo forcé wo dammaa le ka a bondi. Forcé baa, wo le ka a bondi. A funtoo ka ke dookuwo ti. Falamma nafakha fihi mara fi ra'si Adam. Biriŋ a ye a fee doroŋ, biriŋ a dunta jee doroŋ, niyo ɲiŋ naata naa futa a kuŋo to. A futata a fondaa to, a futata a kunkeŋo ma, a futata a tuloolu ma, a futata a neŋo ma, a naata naa duŋ koteke a baloo bee kono. Fo a futata siŋ sapatoo to. A maŋ naa funti dulaa soto, biriŋ a futata sapatoo ma, a maŋ funti dulaa soto. A naata naa funti a nuŋo to, a naata naa funti a nuŋo la. Fa atasa, a tisoota. Wa qala lahu rabbuhu, a maarii ko a ye, qul alhamdulillahi rabbil alamin. A fo alhamdulillah. Laata moo niŋ i tisoota, i si Ala tentu, wo tisoo bala, jaati kendeyaa be jee. Haa, niŋ i tisoota, saasaa meŋ be kafu ɲoo ma i kuŋo kono, ka naa kunkeŋo kono, a be kafu ɲoo ma kunkeŋo le kono, niŋ a taamata, a naata fo i nuŋo to, ɲaaɲaa kono, i ye a je i tisoota, saasaa le ka funti. Niŋ a funtita, i si a fo alhamdulillah. Tentoo be Mansoo ye. Doo si a fo yarhamukallah. Laata kiilaa ko niŋ moo tisoota, a ko alhamdulillah, i ye a fo yarhamukallah. Sabu yaghfirullahu lana wa lakum. Ate ɲanta wo fo la kodi. Kodi, bari niŋ a ke koteke, wo fo a ye yarhamukallah. A fanaŋ si a fo i ye ko yaghfirullahu lana wa lakum. Niŋ a ye koteke, a fo yashfikallah, walla a fo shafakallah. Alamaa Ala ye i kendeyandi. Saasaa le be i la. Tisoo kiliŋ, wo mu kendeyaa ti. Fulanjaŋo, kendeyaa mu. Sabanjaŋo, wo mu kuraŋo ti. Saasaa la. Fresco le bi naa. Subhanal waqt. Woto n si a loo jaŋ fo sooma. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين. وارحم أجدادنا وارحم أمهاتنا وارحم أشياخنا وارحم أولادنا وارحم كل من أوصانا وارحم كل من حضر هاهنا من المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. N ŋa duwaa moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ kuwo sponsor. Fakta duniyaa bee ka a je noo teŋ, n be siyo meŋ to, duniyaa bee ɲaa be n na le. Meŋ ka wo kuwo ke, n ŋa duwaa i ye siimaayaa baa la aniŋ jaati kendeyaa. Aniŋ feŋ feŋ ka a jiibee, biriŋ jaŋ fo duniyaa kono, Ala ye siimaayaa ke bee ye aniŋ jaati kendeyaa. A ye n deŋ sunkaroo baraajoo fee. Sunkaroo musabaqaatoolu le mu ɲiŋ ti, Alamaa Ala ye a muta n ɲe. Alamaa siimaa ke la moolu bee ye, aniŋ jaati kendeyaa baa. Alamaa Ala ye i firiŋ, Alamaa Ala ye i tanka. Alamaa Ala ye i sutura, semboo meŋ a bota jee, Alamaa jiidi la, ali kana naasi, kiilaa horomoo to, Quraanoo barakoo to. Salli ala Muhammad.